Нохчийчохь тӀемаш боьлхучу шерашкахь доьза байначийн гергарчарна 96 генетикан паспорт делла. Цу кепара паспорт эцархьама Нохчийчуьрчу кхелан экспертизан бюро цӀий анализ яла еза. Оцу билгалонашна тӀехь Москвахь говзанчаша генетикан паспорташ кечдо. 2013-чу шарахь дуьйна дала долий Нохчийчохь паспорташ. Дахначу пӀераскан дийнахь Белоруссин Брацлавскан кӀоштахь мехкан Латвица долчу дозанехула чекхвала гӀерта нохчо лаьцна дозанхоша. Шен дахаран хьелаш тодан Ӏалашонца гӀертара ша кхечу пачхьалкхе дехьавала аьлла лаьцначо. Лелачу низамашца иза декхаре вер ву гӀуда-такха. Цул совнаха депортаци эр ю цунна, иштта доьхкур ду 5 шарна оцу пачхьалкхе ван а. Пачхьалкхан Думан депутата Слуцкий Леонидан йоӀ Иринин долахь Москвахна гергарчу Миллениум парк кӀоштахь цӀа хааделла 140 миллион сом мах болуш. Депутатан декларацино гайтарехь, цу мехах хӀусам эца 25 шарахь къахьега деза депутат. Цул совнаха коррупцица къийсам латточу фондо дийцарехь, депутатан хӀусамненан цӀар тӀехь ю 400 миллион сом мах болу петар. Ижевскерчу Татар-Базар микрорайонерчу шина урамна Кадыров Рамзана, Стигал Стивена цӀераш тахкар дехна цигарчу бахархоша. Уьш тешна бу меттигерчу Ӏедалан харцонаш цу шиммо эшор ю аьлла. Нохчийчохь терроризм эшийна Кадыровс, ткъа Стигал Голливуд фильмашкахь терроризмах дукхаза кӀелхьардаьккхина дуьне, яздина кехатан авторша. Парижехь божарийн духарш гойтучу модан барамехь уггар цӀехло йолчу моделийн тептаре ваьлла Нохчийчуьра мухӀажир Дулатов Ислам. Шина кастинг-директоро гучудаьккхина шайн уггаре а перспективе болчу моделийн тептар. Цу юкъахь ву Дулатов Ислам. Миланехь эксклюзиве духарш гайта Ӏалашонца Версаче модан цӀийно контракт дина цуьнца. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхин болу хаамаш шуьйра бовза таро ю тхан сайтехь.